Hi mayam, good morning mayam kamay taunarige. Ado mayam ngasidi nungsu yam kanna chuyebako. Nungse ayuktagi nungthi adum mangne. Ado aikoi ngasi kano to kasitoinebako. Lai khurumba chakani ngasise. Ngasise bor numit oyebako. Bor ga boli ga punjhalle na hainebako. Aduna ngasise akoi lai khurumba chakani ado mayam blog se adum yemina se ai matek adum share tawjarake adum mayam aikoi loisalaga thoklei nebako gari ngai na leire bako thongan siga adum gari ngai boina thoklei nebako thongan sida adum asi hajiki nungse katang de hangakpa matam se chalawra sena ko ado nungsidi haninga leitana ngasi numisi ko nungse akogi leptabi taptapna tabi haibdo oyebako tuni mayam ai hojik chumda change loisanba loidaga thonginebako gari lakpa ngai sena ado thobani ado hale ado hanjalaga lae haina hairiyebako ado lasu yawaktriyebako ado mayam akoi thoni ado mayam lagi hairukto sida leire sina durga imada kalani ama sina panthoibida kalurani bako Pantobi sisu ngasi kano oibanina adum puna ngasi amukta adum puna khuramura sena ko adum mayam akoi chalasi adum mayam aikoi hojik yaure ado migi yamna fajana leirame sida su phana jamna leirame bako nungsina yadana koina thoklakpa jadana leibanina ko mi su mayam kino tawrame sida su mayam leirame bako Toni mayam ado kano se aikoi mi se aikoi thangnaba kano masu mayam leirame bako moi hana chatlamme aikoi namu kona hadi kharangana chacha gyana khanjabane bako machin mi ja angang sina ningai tawibana kaigino khangde aduna ne hambra jang hadi ngana loisana chatpado ngamdre bako Duni mayam ai siga moi isai thayebako aduna sound hapchatre mayam warau bigenu aikoi lai koramba su loire ado panthoibi thum koi chalaga ujenghalage ado mayam aikoi panthoibi mafam jaure lai su koramba loire aduna mi su yamna tilamme bako nahan di mi se yamna tinde na ha ado bonumi sida di mi se sukimatik tilamme ba ado Pantobi mase ngomyam degi akoina pantobi mafam hek yaubaga ko nungse adum haidaba haidare nungsi jamjam ekdam tare bako nungse jamna haidare akoina sida doi mu thokpa jadana leire bako dedi ngahak nong khara hanglaga ko ichanipi singsina moigi Lakhipur amtang chalusi haina ko Lakhipur da chalure bako Lakhipur da gi moi sandal khongkup jengani haina lai bako moi anigi aduna phaba chathure sumaina khandana sandal je pamba jawdi haina to moi ani di kanna khalle bako sandal che ai di dum phamna leire bako moi ani ne khan jeng bangai leina sonda ichana pina sonda khongkup angka tonghalaga mangna haraugi basidi karino yam harau gare madi tuni mayam khongsisu phajabadi yumi adum lei ado puja gi matam da leibani na amoi hena tangni ko ado moi ani de chaba leiti ne ko makong chawbani na chanwin to isem sindela mom pai tu mapum sida jum tawdana leirabani ko adu loiraga mayam aikoi fulodo da kamulaye fulodo da laga pi yengi chaina ko mana pi yengi chaina pi mu jengdana leithoye bako mai phane ka mayengani na ado pi mu yengna leje asi se muga su adoni muga su aidare muga su tunina siganam maronai bi leire aikoina dum lakpada state dum jengi chaina ko kari anauba talks
ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯦꯛꯁꯀꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ